Syalom, perpulungen Tuhan. Ikataken kami selamat wari Minggu man banta kerina. Mari dage sisikapken pusuh ras ukurta guna ngadap man Tuhan i bas kebaktinta enda alu ras kita rende. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si erkebaktin kerina i jabunta masing-masing, ikataken kami mejuah-juah ras salam sehat. I bas benah kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari dage sibaca momo i bas WA-nta si enggo i-share runggun ku grup PJJ, bage pe grup kategorial. Kata penaruh. Meriah ukurta pulung bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda, e me minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si telu sada, e me Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita nggejapken kiniersadan Dibata alu nehken padanNa si ibenaken arah Dibata nepa doni ras isina seh ku karya keselamatenNa arah Tuhanta Jesus Kristus. Ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Mari dage perpulungen Tuhan radu ras kita tedis, sipuji Tuhan alu ras kita rende. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus Tuhanta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kiniersadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 erberita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Bali ras terang si ersinalsal man bangsa si deban, gelah reh ndahi kam, e me terang si mereken kemulian man bangsandu Israel. Lukas 2 ayat 32. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu radu ras kita rende. Perpulungen enggo banci kundul. Pujin man Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia silakoken secara responsoria. Dibatanta erdolat dingen erkuasa, enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam Dibata si erdolat dingen erkuasa. Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen, jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin, kematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njagai dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen talu ibahan doni enda. Ipuji kami, o Tuhan, gegeh ras kepentarenNdu kap si erbahan kami ngasup naluken perbeben doni enda. Sipenangki pujinta man Dibata si Telu Sada alu radu ras kita kerina rende. Kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Jesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Sigejap nge ndia pendahin Dibata e i bas kegeluhenta? Gundari masuk kita ku paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Mari tole siakuken dosanta, alu radu ras kita rende. Asa bancina perpulungen ipindo tedis. Berita pengalemi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna ngerembakken diri man Dibata si Badia. Maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Bagem nina Dibata man banta kerina. Amin. Sipenangkih pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata arah radu ras kita kerina rende. Perpulungen enggo banci kundul. Seh me kita ku pengogen Kata Dibata si pemena, si buat i bas Padan si Mbaru, Kitap Johanes 1 ayat 29 seh 34. Bagenda Kata Dibata. Anak biri-biri Dibata. Pepagina idah Johanes reh Jesus ndahi ia, e maka nina Johanes, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda. Kerna Ia me katangku asum ningku, 'Pudin Ia reh asa aku, tapi belinen Ia asa aku. Sabap ope denga aku tubuh pe, Ia enggo lit.' Aku pe nai labo kutandai Ia. Tapi guna mpetandaken Ia man kalak Israel, reh aku mperidiken alu lau." Tole nina Johanes, "Aku pe nai labo kueteh ise Ia. Tapi Dibata si nuruh aku mperidiken alu lau ngataken man bangku, nina, 'Adi idahndu pagi Kesah Si Badia nusur janah ringan i bas sekalak manusia, ia me si mperidiken alu Kesah Si Badia.' Enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari bagi nderapati janah ringan i bas Ia. Kukataken man bandu maka Ia kap Anak Dibata." Seh je ogen Kata Dibata bagen si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Juak-juak man banta kerina kekelengen Tuhan, si lit bas belang-belang klasis Sumbak Salenda. Sope denga kita ndekahken kata Tuhan, ertoto kita. Kesah Tuhan si ngajari kemahenndu ras perpulungenndu, Bapa, segelah angka kami kebenaren Tuhan. Janah kesahndu enda me kari si ngajari kami, gelah banci idahiken kami katandu enda i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus kami enggo sikap begiken katandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sioge kitab Kejadin 1 ayat 26 seh 31, enda kari jadi bahan renungen man banta i bas minggu enda. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen, ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik. E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuahlah kam jadi nterem. Demi dingen taluken doni enda, kuasai kerina nurung perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda ras kerina batang kayu si erbuah, si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna." E maka jadi me bage. Kenca bage itatap Dibata, janah idahNa maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. E maka ben wari, jenari siang ka, e me kap wari si penemken. Kekelengen ni Tuhan, si jadi tema man banta i bas minggu enda e me kap tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli. E me kap i bas minggu igelari Minggu Trinitatis, tapi Minggu Tritunggal, e me kap Dibata si sembah kita. Guna memahami kerna Tritunggal enda, kita tidak bisa hanya mengandalkan logika berpikir kita. Sebab Dibata si sembah kita e me kap Dibata si melampaui akal pikirenta. Dibata si sembah kita e me kap Dibata si misteri, ras kita hanya bisa mengetahui Allah kita sebagaimana Dia nyatakan tentang dirinya. Lebih daripada sada e, labo beluh kita mempelajarisa. E maka, kai nina Dibata kerna diriNa bas pustaka, e ngenca sieteh. Di luar sada e, Dibata ngajari kita kari alu Kesah Si Badia. E maka iban kami sebuah analogi sederhana kal untuk memahami tentang Tritunggal enda, mbera kari enda mbabai kita untuk memahami sedikit untuk lebih memperdalam iman percaya kita. Si pertama, Allah Dibata Tritunggal si sembah kita, ibaratken kami contohna bagenda. Contoh aku. Aku gelarku Julianus Sembiring Meliala bebere Karo Barus. E maka aku i tengah-tengah jabu, anak i tengah-tengah jabu, e me kap gelarna Priscilla Rogate, beru Sembiring Meliala. E maka aku igelari Bapa Priscilla. E maka i tengah-tengah gereja, i tengah-tengah masyarakat, aku itandai kalak pandita. E maka bicara lit kalak ndilosa Julianus nina, berarti enda orang-orang terdekat. Tah teman-temanku sanga kitik-kitik denga, atau mungkin teman-temanku kuliah. E maka lit ngatakensa Bapak Priscilla nina, berarti itu ada sebuah kegiatan, tah adat istiadat, tah bas jabu. Ntah pe lit kalak ndilosa pandita nina, berarti enda i tengah gereja atau di masyarakat. Ketika orang memanggil Julianus, itu ikut serta di sana pendetana, bage pe Bapak Priscilla. Labo lit bedana Bapak Priscilla, pendeta, bage pe ras Julianus. Satu kesatuan. E maka alu ngatakensa si deban, bagem Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Ketika kita mengatakan Allah Bapa, berarti kita mau menggambarkan Dia sebagai Allah pencipta. Ketika kita katakan Allah Yesus Kristus, berarti Allah sebagai penebus, juru selamatta. Kesah Si Badia ninta berarti sipahami Dibata, si nemani ras mengingatkan, membimbing kita. E maka, penjelasan sederhana enda banci ka mungkin analogi singkat ban kami. Enda lit gelas, kuisi air panas, maka enda igelari air putih. Tapi kenca kutama gula, jadi teh manis. Kenca kutama kopi, e menjadi kopi. Jadi ja nge enda penjelasenna kerna gula ras kopina, kuuraiken. Kopi itu terdiri dari tiga jenis. Ada air putih, ada gula, dan ada kopi. Tapi enda gelarna kopi. Bagem kerna Dibata si sembah kita enda pe. Kataken Yesus Kristus Anak, bage pe Dibata Bapa sebagai pencipta, bage pe Kesah Si Badia. Enda ngatakensa kita mau mengurai tentang diri Allah itu dari segi fungsina. Bagem kop ia penjelasenna. Tapi kai ertina man banta, e kop si pentingna. Ertina e mekap, bas pengakun iman kita si yang kita ucapkan setiap mingguna, bage pe bas ibadah-ibadah si debanna. Itu berimplikasi bas kegeluhenta. Implikasina idah kami lit telu. Si pertama lebe e mekap. Ternyata Allah yang kita sembah itu adalah Allah yang terus bekerja dan berkarya. Allah yang kita sembah itu adalah Allah yang terus bekerja dan berkarya. Sebagai contoh, Allah Bapa kita imani sebagai Allah pencipta. E maka bas pengakunta, aku tek man Dibata Bapa, si nepa langit ras doni. Berarti Allah yang kita sembah dalam diri Bapa adalah Allah pencipta. Adi nendu nai-nai nari, Dibata nepasa kerina. Wari pertama seh wari peenemken. E maka gundari pe terus ia menciptaken. E me gelari creatio continua. La erngadi-ngadi Allah nepa si. E maka keberlangsungan hidupta pe terus menerus. E maka gundari pe Dibata sangana erdahin. Ndahiken sebuah mega proyek. E maka Firdaus yang baru, kerajaan surga. Enda ngatakenca kepeken maka man banta, Dibata si sembah kita e maka Dibata si terus berkarya dan bekerja. E maka berimplikasi pengakun e bas kita. Kita pe menjadi manusia yang bekerja dan berkarya. E maka nina Tuhan ndai bas ayat Kejadian si banci ogenta enda, kita ijadiken Dibata jadi temanna, partner, mitra Tuhan. E maka kekelengen ni Tuhan, pandemi COVID-19 enda la erbahansa kita ngadi bekerja dan berkarya. Adi nendu i bas situasi gundari, justru melala kal kreativitas-kreativitas si ihasilken gereja untuk pelayanenna, la ngadi erdahin, la ngadi berkarya. Banci bayangkenndu, gereja memang ditutup, tapi firman Allah semakin luar biasa carana guna seh man kerina jemaatna. Em dam kekelengen ni Tuhan, la ngadi kita erdahin, la ngadi kita berkarya. E maka lit sada kata bijak ngatakenca, terkadang pergumulan hidup itulah yang membuat kita semakin kreatif dalam menciptakan sebuah ide-ide kreatif. Perbeben geluh enda merbansa kita kreatif dan inovatif, bage ia. Segelahna ula keri bagi piga-piga waktu si lewat lit sada kubaca buku, enda pe kreatif si negatif nge enda. Lit sada cerita ndai bangun ibanna bagenda. Selama 3 bulan saya bekerja sebagai sales. Selama 3 bulan itu saya tidak bisa menjual satu unit pun sepeda motor. Tetapi ketika saya di-PHK, selama 3 bulan telah banyak sekali saya berhasil menjual barang-barang. Bulan pertama saya telah berhasil menjual kulkas. Bulan kedua saya sudah berhasil menjual AC, kipas angin, kursi, dan lain-lain. Dan bulan ketiga saya sudah berhasil menjual sepeda motor yang telah kami beli. Erkiteken kai? La tertahan la man enda, bage nge ia. Kreatif nge, inovatif nge, tapi dekam negatif, mengurangi. Tapi enda kreativitas yang menghasilkan. Adi kuidah gundari melala kal jemaatta sudah kreatif bekerja. Ya, sebagai contoh, enggo rumah ia lanai bas ja pe, erdakan ia, cicipina bekas nakan ndai, ntabeh kapna, e maka mulai i-share-na. Mungkin ada yang mau beli ras si debanna kerina. Adi mbarenda bas sada kios ngenca, gundari enggo melala kal si banci ngidahsa lapakna bas dunia maya. Artina ngatakensa kepeken, endam implikasi kinitekenta man Tuhan ndai, kita juga terus bekerja, terus juga berkarya. Yesus yang kedua adalah Yesus yang kita percaya, yaitu sepanjang geluhna dia berjuang untuk mengembalikan hubungan manusia dengan Allah agar hidup dalam perdamaian. E maka Yesus mulai reh ku doni enda, enggo mulai iperdamaikenna manusia ras Tuhan, arah pengajarenna, arah pelayanenna, arah kematenna i kayu persilang, bage pe kekekenna kerina, endam kerina karya Tuhan dalam sebuah misi perdamaian, penebusan. E maka kekelengen ni Tuhan enda menjadi perayaken implikasi bas kinitekenta, makana kenca ipahami kita Yesus itu adalah pejuang perdamaian, itu juga yang akan kita perjuangkan dalam hidup kita. Em perdamaian. E maka berdamai, e maka karya Tuhan, dan itu juga yang akan kita perjuangkan saat ini. Terlebih-lebih gundari bas masa pandemi enda, la kal kita enda lanai lit kedamaian bas kita. E maka nina mbaru denga kami ngerana-ngerana ras piga-piga teman-teman pandita, situhuna perjuangan terberat kita saat ini bukan hanya makan, bukan hanya ekonomi, tetapi adalah penderitaan psikis kita. Kita mudah marah, kita mudah tersinggung, kita mudah kecewa. Erkiteken kai? Situasi enda. Sidah pemerintah mungkin terlalu lamban, Sidah mungkin termedis-medis berita-berita enggo mulai mbiar marah bage ia. Kecewa lit piga-piga teman-teman e lalap denga darat dah, sedangkan kita enggo rumah lalap. Murah kal kita merawa. Tapi ketika kita sudah percaya Yesus adalah yang kita percayai membawa perdamaian, mari kita damaikan diri kita. Dan itu kita transfer bagi yang lain. Sada ndu la kencang dame jenda, soal nge bage ia. Pasti persoalan. Lit sada cerita, sekalak anak sekundul i bas meja ruang tamu, bapana sangana nonton TV berita, nandena reh Facebook. E maka anak ndai, "Pak, aku ada PR dikasih guru." "Apa, nakku?" "Buat karangan bagaimana awal terjadinya sebuah peperangan." "Ah, gampang," nina bapana. Tuliskan aja situ. Ada orang Malaysia datang ke Indonesia, ambilnya tanah orang Indonesia, dan dia sudah mulai menjajah, mis kataken nande sana. Ola jadi anakndu si lang-lang. Ai ja ka kin pernah idahndu kalak Malaysia njajah Indonesia? Kam adi ngajari, ngajari. Enggo kam pe jena kai kin dahinndu, ajari min anakndu e. Ola kar Facebook ca dahinndu. Ih, enggo kam sungkunna, enggo rubet, waduh, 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 enggo singkongkon. Enggo pe gak pe, iya. E maka karena, "Bapak, Mama, tenang, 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 tenang. Aku sudah tahu awal terjadinya sebuah peperangan. Biar aku yang nulisnya," nina. E maka tuliskenna bapana ras nandena. Artina, la kal lit dame je. Tapi ketika kita mempercayai Yesus sebagai perdamaian, situhuna bage. Kam banci kang ndai, ya, anakku. Enggo di karangen nge. Banci, bagenda man ceritana. Banci ka. Bagi pendaran, dah gelarna pe karangen. Ras min kita jenda mere. Iya. Enda ngatakensa kepeken, enda me si ngajari kita konsep pengakuan imanta. Roh Kudus karyanya tidak pernah berhenti mengingatkan, membimbing, menegur manusia dalam hati nuraninya agar hidup dalam kebenaran Tuhan. La erngadi-ngadi, megati dahndu la tergejap Kesah Si Badia enda, tapi enda me ernanam bas kegeluhenta. E maka mari, enda me pengajaren si pertama, berkaryalah, bekerjalah. Karena itulah implikasi daripada pengakuan iman kita. Si peduaken e maka, konsep Tritunggal adalah konsep persekutuan yang sempurna, yang ideal. Adi nindu Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia, arah sepanjang cerita enda adalah konsep cerita Alkitab enda adalah sebuah konsep persekutuan yang sangat ideal. La kal pernah idahndu jenda Allah Bapa, Anak, dan Kesah Si Badia nuduhken tentang sebuah pertentangan, sebuah konflik. Tapi di sana adalah konsep saling menghormati, saling menghargai. Adi nindu bas kitab Kejadian 26 ndai pe, genduari sijadikenlah manusia sentudu ras tempasta. Ada sebuah persekutuan yang begitu kuat. Saling mencintai, la kal pernah rubat. La kal pernah rubat Dibata Bapa ras Anak. La kal pernah saling membenci Roh Kudus dengan Yesus Kristus. La kal pernah cikuraki Dibata Bapa man Yesus Kristus kerna Kesah Si Badia. La kal pernah la ia siperkuanen teluna. La kal pernah sitokoh-tokohen, la pernah saling mempermalukan. Itulah konsep persekutuan yang ideal. E maka enda ngajarisa man banta ka pe kepeken. I bas persekutunta, i bas persekutunta, mari kita juga memiliki sebuah konsep persekutuan yang ideal. Si ergan. Si ergan kita sada ras si debanna. Saling mencintai, saling menghormati, saling mengasihi. Adi lit sada kata bijak ngatakensa, "Jikalau engkau memegang sebuah batu, jangan lempar orang lain. Tetapi gunakanlah itu untuk membangun jembatan agar kau bisa bertemu dengan orang itu." Lit kekurangen kalak bas kam, labo erbahansa makana kalak ah ndai lanai ndeher ras kam. Tapi kalak ah ndai kekurangen e, em kesempatenta membangun jembatan, makeken dirita untuk mempermuliaken kalak si deban. E maka dahndu, kuukur-ukuri, makana situhuna konsep Tritunggal enda bas kita kalak Karo pas kal. E mekap konsep kegeluhenta, prinsip hidupta. E mekap kalimbubu sembuyak ras anak beru. Adi nindu kekelengen ni Tuhan i bas konsep Tritunggal enda, kalimbubu e, e mekap Allah Bapa. Sembuyak e, e mekap Yesus Kristus. Anak beru e, e mekap Roh Kudus. Engkai maka bage? Mari sinen. Adi kerna Dibata Bapa, pencipta, kalimbubu, dekam bage bere kin. Bage maka dekam adi mama man bere-berena, bere-berena. Berekenna, berekenna kai si perlu man anak beru e bage. Bahkan dirina pe, e me kap anak si bas keluargana, e endeskenna. Artina bagem, Dibata Bapa e pe dandu kerina berekenna enda man banta. Kerina berekenna, sikapkenna kerina man banta. E me kap biak Dibata Bapa enda, e me kap biak kalimbubu. E maka adi lit kita tegunta tegun kalimbubu, mari sibereken sesuatu, apakah pengajaren, waktuta si lit bas kita. Em tandana persekutuan yang ideal. Kalimbubu. Man bere-bere bage ia. E maka dandu reh, aku kuinget merenda mama asal mulih kencang janari bage. Reh ia bage, mis kami bere-berena pulung kami kerina. Muati sen logam. Berena kin bage, berena sen logam ndai. Enda ngatakensa makana kekelengen ni Tuhan, makana Dibata Bapa e me kap kalimbubu. Sembuyak e, e me kap Tuhan Yesus Kristus. Adi nenndu bas kerja-kerja kalak Karo, uga kal pe bas kita kalak Karo enda la terpakena sembuyakna e erbahansa dung kerja e. Bage ia. Lang dekam lit nggak pengalaman merenda. Minasa. Rehna bas kerja-kerja ndai. Ya, man bandu kalimbubu kami. Si mada ia si erkerja e, anakna si erjabu e. Man bandu kalimbubu kami. Sekali waktuna kam ngerana, ngerana lo kaker man lebuhen. Kerja-kerja enda kita pe perlu waktu kerina, nina. Maka man bandu sembuyak kami pe, melala kuidah kam la je. Ya, tapi bagem, si la reh e pagi aku kaker ngerana, nina. Man bandu anak beru kami, ula kam keriken kerina, nina. Tapi reh nina sembuyakna si ngerana. Rehna bagenda. Man bandu kalimbubu kami, si hamati kami, si ikelengi kami. Bicara kai kal pe nina ndai senina kami enda, kalimbubu, la nge beluh kami ngajarkenca. E maka tatap kami kerina. Ajarkenndu kami, i bas bereken pedah e kari. Ajarindu kami. I bas kami, la beluh kami nge kalimbubu, maka bage situasina. Malem ukur kalimbubu ndai. Bage pe man anak beru kami. Kam nge enda si natang-natang dahin enda anak beru. La kam je sada pe la erdalin. E maka tatap kami kerina kalimbubundu e. I bas kam pajek e kerina, mehamat kal kami kerina bandu. E maka kam anak beru kami si kelengi kami, ula kam erlatih-latih. Malem ukur anak beru ndai kerina. E maka man banta kerina sembuyak senina sipemeren sipengalon. Bagem senina, enda anakta. Si erjabu enda ras-ras kita ngajarkenca. E maka senina ndai pe lanai sada pe megeluh. Lagi dekem bage si lakoken Tuhan Yesus bas kegeluhenna. Sada pe kita enda lanai layak, tapi karena perbahanenna, makana kita enggo layak i bas adep-adepen Dibata. Sada kal pe kita enda la mehuli, tapi erkite-kiteken kinibeluhenna, ncibalken dirina seh mate, enggo mehuli kita kerina enda. Em ngajarkenca man banta kepeken, selaku sembuyak pe, bas wari-wari si reh enda. Mari, uga erbahanca kai si kurang bas seninanta e, endam jadi sada bagin bas kita guna mperjuangkenca jadi mehuli. Endam keken pengakun kinitekenta. Yesus melakukan itu. Bersekutu yang ideal, sempurna. E maka Kesah Si Badia, bali ras anak beru, labo ia idah, tapi ernanam, anak beru e dan lo idah bas kerja-kerja, labo ia kundul ras tengah, lo man lan ras si debanna, tapi ia me si erbansa kerja ndai dari awal sampai akhir, mulai perencanaan sampai dengan akhirnya, erdalan kerina lo mehuli. Bagem Kesah Si Badia. Bage kam pe kita. Labo perlu kal melala tampil. Tapi si penting, pelayanan itu berjalan dengan baik. Kasih itu akan terrealisasi dengan baik. Enda perlu kuakap. Kehadirenta memang labo perlu kal idah, tapi enda erbansa kita ernanam. E maka konsep persekutunta yang sempurna, adi bage kari enggo sidalanken. E maka si terakhir, si peteluken, konsep Trinitas mengajarkan kita hidup harmoni, berbeda, tetapi bisa serasi. Adi nenndu, Dibata Bapa nciptakenca kerina si nasa lit enda berbeda kerina. Bahkan untuk daun yang dalam satu tangkai pun itu berbeda. Anak kembar identik sekalipun itu berbeda. Enda ngajarisa kepeken-kepeken maka kita harus harmoni, serasi dengan alam. Uga kita bas perbedante saling melengkapi. E maka nina sekalak teolog Hindu ngatakenca, maka banci kita hidup harmoni, hidup berdampingan dengan yang lainnya, kita harus memiliki sebuah teologi yang sama. Adi nina, e mekap, kita memiliki ibu yang sama. Kai e? Taneh. E maka batang kayu pe bas taneh nari mulih kang ku taneh. Hewan pe bage mulihken kang ku taneh. Bahkan manusia yang diciptakan dari tanah akan kembali ke tanah. Berarti nandeta sada, em taneh. E maka seninanta situhuna batang kayu, seninanta situhuna hewan, binatang. E maka sipan babi ah dekam seninanta nge bagem kira-kira. Kan ndu mate ia dahndu. Bagem senina mate aku gunandu nanga. E maka banci harmoni. Oke, maka manuk kerina enda maka dahndu lit sada teolog Hindu enda ngatakenca, ketika manusia bisa hidup harmoni dengan alam, karakter, mental, perilaku mereka juga akan hidup dalam keadaan normal. Adi nindu merenda, ketika manusia masih hidup berdampingan dengan alam, masih harmoni, etika nggeluh pe cukup tertata dengan baik. Motong manuk e pe dahndu lit ngah etika cacaran si debanna. Bage pe erpola lit ah belas-belasna kerina. Harmoni. E maka etikana pe terjaga. Jangan-jangan ketika kita tidak harmoni lagi dengan alam, i je nge erbansa maka lanai kita ersada. Lanai sirgan ras si debanna. E maka harmoni dengan sesama. Harmoni dengan sesama. Uga maka harmoni dengan sesama. Iya. Mari, perbedaan-perbedaan di antara kita ini semua dalam rangka saling melengkapi satu ras dengan yang lainnya. Bukan menunjukkan siapa terbaik, siapa terburuk. E maka nina salah sada buku baca kami nina bagenda. Rezeki yang berbeda bukan menunjukkan superioritas seseorang. Tapi rezeki yang berbeda itu menunjukkan Allah adil dalam hidup kita. Labo ngatakensa makana kalak bayak e lebih superioritas, lebih hebat, lebih diberkati, sedangkan orang miskin itu adalah orang yang dikutuk. Lang. I je bentuk keadilan Dibata. Uga maka adil, bage kin. Ukur-ukuri pe bage. Cara bayak ta kerina, enggo bahaya pe, enggo ta lanai sirgan pe. Cara musil ka pe ita kerina, enggo kam bahaya, enggo sibunuhen. E maka keadilan Tuhan terlihat di sana. Pekerjaan yang berbeda bukan menunjukkan siapa yang terbaik. Ula keri siakap dahin sada enda em si mantapna, em si kerenna. Wah, dekam dikala deh, dahin pandita kam, pandita itu kan hamba Tuhan. Enggo dia pandita hamba Tuhan, dahin sada enda hamba ise, hamba setan. Nah, kerina kita enda hamba Tuhan dalam porsi yang berbeda. E maka pekerjaan yang berbeda bukan siapa yang terbaik. Tapi itu menunjukkan talenta kita juga berbeda, diberikan Tuhan. E maka warna kulit yang berbeda pun bukan menunjukkan siapa yang tercantik. Ola ka keri kapndu adi mentar kulitndu, enggo ka kapndu kam si mejilena babo doni enda. Si mbiring kulitna, enggo ka kapna dirina, ia si rendahna. Lang. Ntah pe kam si seksi umpamana berat badanna 55 kilo, enggo ka kapna ia si cantikna babo doni enda, ras si beratna 95 kilo, enggo ka kapna ia lanai jelma. Sa berbeda wilayah, berbeda tentang konsep kecantikan. Adi kam ku Kepulauan Hawaii, diberu si mejilena jah, e mekap diberu si beratna 120 kilogram. Em si mejilena, rebuten e. Oke, iya. Erkiteken kai, enggo pe sejahtera. Oke. Adi laus ka kam ku pedalaman Afrika, ternyata di sana adalah lelaki yang dicari wanita adalah lelaki yang giginya kuning, bau. Erkiteken rusur makan akar-akaran. Karena apa? Karena itu adalah ciri-ciri lelaki yang sehat. Jadi corona ndai pe langa siap babahna enggo mate, bage kira-kira. Em sehat. Em kedarami dilaki si bage rupana. E maka warna kulit ras si debanna kerina bukan menunjukkan siapa yang tercantik, bukan. Tapi itu adalah harmoni. I jem kita sirgan sada ras si debanna. E maka pendapat yang berbeda bukan menunjukkan siapa yang benar dan siapa yang salah. Itulah kita saling melengkapi. E maka ula ka kal pagi kitik kal ukurndu bicara berbeda pendapat kam ras kalak si deban. Karena Tuhan juga mengajarkan kita tentang hal itu. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu ngaloken kami, kebenaran kataNdu enda me si erbansa kari kami ngasup mengaplikasikan kiniteken kami, pengakun kiniteken kami bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus kami enggo sikap megiken kata Tuhan. Amin. Mari radu ras kerina kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, rikutken pengakun kiniteken Nisea Konstantinopel, nintalah sekalak-sekalak. Aku tek man sada Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni, kerina si teridah ras si la teridah. Aku tek sada Tuhan, Yesus Kristus, Anak Dibata si Tonggal, si tubuh idur Bapa nari, sope lit kerina jaman. Dibata si lit i bas Dibata nari, terang i bas terang nari. Dibata si tuhu-tuhu si bas Dibata si tuhu-tuhu nari, si ipetubuh labo si ijadiken. Seri biakna ras Bapa si enggo nusur i Surga nari, guna kita manusia ras guna keselamatenta. Janah jadi daging erkiteken Kesah Si Badia arah singuda-nguda si Maria. Janah jadi manusia si pakuken ku kayu persilang man gunanta, sanga pemerintahen Pontius Pilatus, ngenanami kiniseran seh mate, janah ikuburken. Keke i bas si mate nari, i bas wari si peteluken sue ras isi Pustaka Si Badia, nangkih ku Surga, kundul arah kemuhen Bapa, jenari reh me Ia pagi alu kemulian, lako ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate, janah kerajanNa la ermasap-masap. Aku tek man Kesah Si Badia, si jadi Tuhan janah si pegeluhken, si reh i bas Bapa ras Anak nari, si raduken ras Bapa ras Anak e isembah dingen imuliaken, si enggo ngerana erkelang-kelangken nabi-nabi. Aku tek lit sada gereja si badia, am ras rasuli. Amin. Kundul kam kerina. Sungguh besar anugerah-Mu, Kau selamatkan hidupku. Ku menjadi ciptaan yang baru oleh kuasa darah-Mu. Seh me paksana siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata i bas 1 Kronika 29 ayat 17 nina, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten, dingen meriah iakapNdu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurta merekensa enda kerina man baNdu. Janah kuidah kuga bangsaNdu si enggo pulung i jenda, alu meriah ukur, maba persembahen-persembahen man baNdu." Tupung sipepulung persembahenta, mari ras kita rende muji Tuhan. Bengket me kita ku bas pertoton persembahen, bage pe ras pertoton syafaat. Ibereken kami lebe kesempaten man banta pribadi lepas pribadi, ertoto man Tuhan. O Bapa, enggo ngerana kerina perpulungenNdu ras Kam, Tuhan. Enggo turikenna asa ukurna lit, kerna kai atena si ibahan Dibata nandangi kegeluhenna. Tapi tek kal kami, Bapa, maka si la turiken kami e pe enggo leben Dibata ngukurkensa. Kam kap Dibata si erkeleng ate man kami. Bagi pengogen kami bas wari enda, Tuhan, sope denga kami ngasup kerna kegeluhen kami, rukur kami kerna ise kami. Enggo leben Dibata berkarya arah Dibata Bapa. Bage pe sope denga ieteh kami ngukurken si mehuli man diri kami. Enggo leben Dibata erbahan mehuli arah penebusen si ilakoken Tuhan kami Jesus Kristus. Sope denga ieteh kami ku ja nahe kami erjingkang, ku ja dalan si man dalanen. Enggo leben Kesah Dibata si mbabai dalan bas kegeluhen kami. E maka bagem Tuhan, maka kerina perpulungenNdu tetaplah erpengarapen man baNdu. Cikep tanna meteguh, o Tuhan, i bas mentasi kegeluhenna i bas wari-wari si reh enda. Sehat mejuah-juah ia, anak-anak pe kerina bertumbuh i bas Tuhan, begiken kata, begiken ajar. Bage pe orang tua kami kerina lit bas mejuah-juah, cawir gelah ia metua, sehat-sehat ia. Kami pe bas jabu kami sepengodak sepengole, sada arih kami bas keleng ateNdu. Bagem Tuhan, ntah lit kin gia perpulungenNdu kurang sehatna i bas paksa enda, Kam si masu-masu ia, pepalemkenNdu ia i bas pinakitna nari. Adi lit kin pe bas perbeben, o Tuhan, sampatiNdu ia, gelah imenangkenNdu ia bas perbeben e nari. Adi lit kin pe sura-surana si langa seh, Kam si tetap masu-masu ia, sura-sura Tuhanlah inenna i bas kegeluhenna. E maka seutuhna perpulungen kami endesken kami ku bas tanNdu, Kam Dibata si memeliharakensa. Bage pe kentisik nari lakon persadan si badia kami. Arah lakon enda pe ate Tuhan nuduhken maka lanai kal tanggungiNdu engkelengi kami. E maka Tuhan, pasu-pasu dage, gelah arah lakon persadan si badia amin pe i bas jabu kami sekalak-sekalak la mengurangi maknana bas kegeluhen kami. Inget kami kerna karya Tuhan bas geluh kami. Karya Tuhan si mbelin enda me kari erbahansa maka enggo paguh kiniteken kami. E maka arah lakon enda Tuhan, megegeh kami bas kiniteken kami. Amin pe kami bas jabu-jabu kami nari. E maka Tuhan, totoken kami pe pelayanen gerejaNdu, pasu-pasuNdu gelahna abas situasi si gundari pe ergegehna nehken keleng ate. Bage pe bangsa ras negara kami, i bas menghadapi kerna perilaku hidup yang baru, new normal life. Tek kami Tuhan i jah i jenda, melala kal denga si man pesikapen. Kebiaren kami, bage pe melala-melala denga kal aturen-aturen si man sesuaiken kami. Tapi tek kami Tuhan, pemimpin-pemimpin kami, bage pe kami rakyatNdu, enggo sada arih kami. I bas kegeluhen enda, kami harus menjadi pejuang-pejuang i bas kami ndalani wari-wari kami. Lanai ndekahsa Tuhan, Kam si masu-masu bangsa negara kami enda. Situasi kami, virus corona, enda enggo banci bene bas kegeluhen kami nari. Bagem dage toto kami man baNdu i bas wari enda. Aloken ras persembahen pengataken bujur kami. I bas gelar Jesus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bengket me kita ku bas liturgi lakon persadan si badia guna nutup pekan doa GBKP si lit i tengah-tengah gerejanta. Amin pe bas paksa enda kita i bas jabuta masing-masing. Tek kami maka makna lakon persadan si badia enda kari tetap mbages bas kegeluhenta. E maka mari sibengketi dage guna memasuki lakon persadan si badia. O kam senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus, genduari sibengketi me lakon persadan si badia, kenca kita enggo ngikuti pekan doa i tengah-tengah gerejanta. Arah lakon enda ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah reh teguhna persadanta ras Tuhan, janah reh teridahna persadanta ras kerina kalak si tek man Tuhan Yesus. Bagi Yesus ertoto kerna kita nina, "O Bapa, ertoto aku man baNdu gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras kita bagi Kam ersada ras aku, janah aku ersada ras Kam. Ersada min ia gelah tek doni enda, maka Kam me si nuruh aku." Enda me kata Tuhan kerna lakon enda. Tapi gelah lit gunana, gelah arah lakon enda pe kita ndatken perkuah ate Dibata. Sieteh nge maka kita labo metunggung ikut i bas lakon enda. E maka ngaku kita lebe si pemena, kurang tutus kita ertoto man Tuhan. Si peduaken, kurang waktuta erbahan pertoton ras keluarganta. Si peteluken, kurang kesempatenta notoken perbeben temanta, perbeben kalak si deban. Si peempatken, kurang tutus notoken gerejanta, notoken dahin pebelangken Berita Si Meriah. Si pelimaken, kurang tek maka lit kepeken ulih pertoton. Ngaku me kita maka kerina tersinget enda e merkiteken dosanta. Ngaku me kita maka asa ngasupta alu penaruhken ras pengiahken Kesah Si Badia, ateta perobahi perukuren ras peraten, ngikutken Tuhan Yesus Kristus, i bas ketutusen ateta ertoto man Dibata. Kasa kalak si bage ukurna ialoken Tuhan Yesus i bas lakon persadan si badia enda? Dage kalak si kurang tutus ertoto, la mehuli lagu langkahna janah ipemersikna ukurna, la arus iatanken i bas lakon persadan si badia enda. La banci kam minem tare calung Tuhan, jenari minem ka kam tare calung setan. La banci kam man i bas meja Tuhan, jenari man ka kam i bas meja setan-setan. Tapi la isehken kata enda man bandu maka mbiar kam ndahi lakon enda. Labo idilo Tuhan Yesus kalak si serta, tapi kalak perdosa idilona, kalak si ngakuken kesalahenna ras perlatunggungna, si erkadiola ras jera atena, kalak si medersa ukurna, si latih dingen beraten erkite-kiteken dosa-dosana, ia me kap idilo Dibata. Tedislah kam, janah aloilah penungkunen si kusehken man bandu. Si pemena, tuhu ceda kal atendu kerna dosandu. Si peduaken, erpadan kam maka atendu tutus ertoto man Dibata, erpalasken kiniteken man Tuhan Yesus Kristus. Si peteluken, erpadan kam nggit engkelengi Dibata, teman manusia, ras kerina tinepa Dibata i bas doni enda. Adi tuhu bagi atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bagi ateku." Tuhu bagi Sidahi gundari Tuhan Dibata alu pertoton sekalak-sekalak nina i bas ukurna, "O Tuhan, kulebuh Kam i bas kelbung kesusahen si mbages nari. Dengkehken pernderkuhku, o Tuhan. Begiken sorangku mindo penampat. Adi atendu ertaktak kerna dosa kami, ise kin banci pulah i bas ukumenndu nari? Tapi i bas Kam lit pengalemi dosa, gelah kami malang man bandu." Amin. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i duri si nguda-nguda nari, si so keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, sada lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken kata Dibata ngataken man bandu, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo kulesapken, janah salahndu pe enggo kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu." Bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Kundul kam. Mari ras kita rende muji Tuhan. Marilah, sebab enggo sikap kerinana. Adi Tuhanta Yesus Kristus, berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, cepik-cepikNa, berekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken, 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 panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca dung elah man, ibuat Yesus calung jenari nina, "Buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bage gelah perbahanenndu tep-tep kali dinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Buatken. Inemken kerinana karesa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bage gelah perbahanenndu tep-tep kali dinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Ertoto kita. Malem kal ate kalak si geluhna la erpandangen, si ngikutken undang-undang Tuhan. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, si ndarami Dibata alu bulat ukur. Malem kal ate kalak si erdalan i bas dalan Tuhan, si la pernah erbahan kesalahen. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, enggo erdalan lakon persadan si badianta alu mehuli, e maka i bas keriahen ukurta siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan i bas paksa enda. Mari ras kita rende muji Tuhan. Mari radu ras kerina kita tedis, sidungi dage ibadahta bas wari enda alu melasken perpadanen man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari ibereNa kegeluhen si mbaru man bandu arah Jesus Kristus, janah tetap ipelimbarui-Na gegehndu arah Kesah Si Badia. Erpadan aku, Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si iberekenNdu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngusih perbahanenNdu, si enggo ituduhkenNdu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenNdu arah Kesah Si Badia. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende muji Tuhan. Mari ras kita ertoto bagi iajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelar ipebadia min. Reh lah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, Bage alemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah kam kerina alu dame ras mejuah-juah. Berelah perukuren ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, e gelah si ngarak-ngarak kegeluhenndu, erpalasken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin. Mari perpulungen Tuhan, sepaksana kita saat teduh, saat teduh si benaken. Paksa tenang, enggo dung. Selamat wari Minggu man banta kerina, mejuah-juah kita lah tetap sehat-sehat. Kebaktianta enggo dung alu mehuli. Amin.